Haan arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo. Mga tugang, good morning. Kumusta mga ka-seniors? Welcome sa programa. Aramon niya ito kanyang pungal daw na ininin Martes. Sa lipot lang iribanan data pag alas 11, papasok po ang Department of Health para po sa chikahang pangkalusugan. Diba sa mga kababayan niya, Luzon, Visayas, Mindanao, ako po sa lingkod Mardela Daingi ba? Sadit sana, pero tiyan. Technical side, syempre kasabay nga ito dyan, June na pulis. Sa Production Assistance Center, yaw po dyan si Trecia Marilitana, mantang yaon man sa DCGB Social Media Department, si Richard Store. Sa newsroom, Papa Mars Angel, yaw po dyan si Jenny Matthew Balyaran at saka si Nicole Angloriani. Only pa mga dugang si Angel Mustasa. And siyempre katuwang taman dyan, kasarabay ta sa mga pangyayari po dyan sa newsroom, pag-aantabay ka mga nangyayari sa Kinaban, pangyayari sa lokal, yan po dyan ang mga interns kan University of Santo Tomas Legazpi, pagkatapos kan Bicol University, hindi po sa siyudad ng Legazpi. Okay, so pwede po ka boss mga kabayan, katuwang tama na Mega Force Patrol dyan po sa luwas, para po sa mga dugo niya itong mga istorya sa padagos pinapangangalap ng mga impormasyon. Diba sa mga kabarangay po niya to, may ongoing po na karaban, and ang karoon dyan sa pinag-aabangan, ini po na recruitment. May mamaya po, titignan natin, may garo 119 na bakante na fill upan mga tugang ang Sunwest Corporation para po makatrabaho ka mo. Tad-tad lang po yan. Okay? Kung ano na yata ang report, tali po dyan mga tugang sa tuya pong mga pag-iriba. Dahil na kita magparahaloy pa. Happy birthday kay Madam Clara Riri dyan po sa SM. Iyan. Ans Galero nasa linya. Sigurado libre kapi kayo ni kay Ma'am Claire. Ans, gusto kami na Ans. Mahapit naman to. Laway sa nataan, palpitation. Ayun nga, di ba mainit mo yan sa palibot? Kali ba kung igwa nga yaning ano sa alak na drink moderately. Sa kape, sip graciously. Yan. Yun Okay. ang susunodin kong Ayan. mantra. Kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, posibleng rinipo naman ng mga albayano ang magruso asin magpartisipa sa gigibong Annual General Membership Assembly o agma kan Albay Electric Cooperative o ALECO. Iningon yan ang pinaghahandaan ka na sabing kooperatiba dahilan sa gigibuho na ini sa Sabado alas 10 nin aga sa Albay Astrodome. Susog sa impormasyong nakuha kan DCG
DCGB News, nagpapadagos pangunyan ang pagigibong pre-registration para sa mga member consumer owners o MCOs na interesadong mag-atindira sa nasabing aktibidad sa paaginin online asin manual na pwedeng gibuhon o magrehistro sa mga Aleco Service and Collection Office. Sigun sa Aleco Sir Mar, diretsos kan sa indang miyembros konsumidores na maging updated kan sa indang operational, technical, financial asin institutional performance asin sa nasabing pagtiripo na pwede man na makakuha ang Aleco nin mga suhestyon asin na mga muyang itaram kan mga miyembros konsumidores sa pagpakarhay pa kan na serbisyo kan na sa indang kooperatiba manungod sa pag-supply ng kuryente sa pilog na probinsya Narin yan? July 15 sa Sabado. Sa Sir Mar, Sabado. alas 10. So, yan sa tulong distrito. Gabos na yun Sir Mar. So, paano? May service? Inda sana kung may service. Pasiguro rin di ba? Kasi bago magpo ng agma, ma-determine kang quorum. Di ba paano ba't may service yan? From first, Baka. second, and third? Baka mayroon. Baka pwede makuha mga detalye anong oras pwede yan sundo. Roger. At saka ang hatid. Wala bang raffle? May panafol sinda. Ayan. Ito, mga ning igos-igusan. Ano ang tiglalauman na madangog kang publiko sa inda? Ang apat na mayor na tutukaron dyan, Sir Mar, so operational, technical, financial, tapos institutional performance, saro sa mga mayor na muyanindang matukar, ining baba taas na presyo kan kuryente, so minsan na puro brown out sa nagkapit ng mga barangay, banuan lalo na sa segundo distrito, and kung ano na su status kito mga promisa nindang pakarhayon o i-rehabilitate so mga dati nang gigagaramit na mga equipment na so iba medyo dilapidated naman. Ayun. Sana mag-report ang board of directors, Hopefully. Gusto dahil ko na sasabutan kung ano na nangyari duman sa sinumitin ng competitive selection process. Oo. Yung CSP. Baka lamang Tangani na maaraman ta kung ano ito, inaprobaran o dahil. Baka lamang maaraman tayo sa agma mismo. Antay ito ang pag-asa. Pag ito na-aprobaran, di makakapag-bid sinda. Na so makukuha ang pinakabarato, yun na yung tangon yan. Exposed kita sa 100% sa USM. Iyo baga. Kaya kung ano ang presyo naman, pipasa sa to. Kaya langkaw man sa tuya. Ngunya na dyan alang kawon, 14. Iyo talaga. Di ba? 14. Iyo. Kaya nakikig sa iba. Baysa nata, garo kunyan, nagbubukod naman ang Aleco para makapag-informar kitultul sa publiko. Yes, tama. Siguro sa inda, mas maray na magkaigosin din pagkipagampangan sa mga miyembros konsumidores para maaraman so mas marhay na paagi para ang mga ini coordinated man mga inda sa mga pangangaipukan mga albayano. Yes, opo. Okay. So yan, tabi Sir Mar, ang informasyon halidigdi sa Albay District, ang Sigalero, TCG. Thank you very much, Hans. So yan po, petsa 15. Sa mga miyembro, konsumidor, magatindir kita tanganing masabutan ta. Lalo, dahil pwede ang proxy ha. Dapat so, iyo nakapangaran duman, tangani na ano yan, sabi nga ni kaya ni makapag-partisipar. Pagkatapos, nganing masabutan ta kung ano nang status mananggad kang Albay Electric Cooperative after pirang bulan po na sinda na nagpapadalagang kayan na nag-asumir sinda daing kwarta. Di ba? And nagkaigwa maning magayon man sa kooperasyon ka mga kababayan ta, nagboluntaryo na sa iba na magbayad. Kaya lang, yun yung expectation sa inda na mapakarahay so mga linya, maali sa mga propalsok, tapos bumarato ngayon ang singil sa kuryente. Yun ang major na gustong masabutan ka mga kababayan ta. May mga initial ng paliwanag baga, manungod dyan, siyempre, yung sa presyo kang kuryente, dahil magitang maginibuta, 100% nakabantad kita mga tugang sa WSM. So, pigbabakalan kan kunyan. Kan kuryente, ta dahil man kita nakapasar pa,
na kaitong so competitive selection process, yung CSP na magtataon nindalan para sa kooperatiba na magbid and mahanap yung lowest bidder na yung mag-supply nin kuryente ta mga tugang sa laog kisarong taon no kumpira man ang kontrata ninda dyan na dayan mababago maggiro man yan sa WSM iyon na magiging presyuan. Aron ko ta kang magayunon ko ta bago aron ka na-enjoy kan iba pong mga kooperatiba sa Bicolandia sa ibang parte ng Pilipinas. Sali ko wala pang nangyayari dyan. Okay. Pandua iyon ini ng mga problema sa propalsok ta ang sabi kan engineering department ruluma na ngaya. So mga linya. So pag luma na dapat salidahan. May pansalida kita. Di ba? Okay, so kumusta ang status kan pagbayad da? Duman sa kunyan. Sa tuyang piguutangan ng kuryente. Di ba? O ang sabi pig siguro man na daig kita puputulan. Pero dapat maraman ng publiko piranaan pigbabayad o nakakabayad yung kita ning timely ning sa oras nakakabayad kita pira pang utang ta. Hindi yung mga dapat pong masabutan kang publiko tangani na maintindihan kang kagabsan tang kooperatiba ngayang ini sa to ini di ba? Yeah. Pag aratam-atamanon da kundi talagang medyo may problema pa. Di ba? May mga areas na sobra na ang mga nakakabit na mga konsumidores, di nakikaya kan transform, minalagapak. Yan. How fast na pwede tang salidahan yan? Ano, kitang mga stock ng mga ikipahing yan. O yung mga bagay po na dapat na masabutan ta mga tugang sa manamento kan Albay Electric Cooperative. Okay? Bueno, duwan po sa mga kabarangay na to. So nagana po ng trabaho o yan po tabi 119 na bakante na trabaho naghahalat mga tugang duman sa San Andres evacuation center sa Pigigibong Tarabangan Caravan Kanako Bicol Party List. So afera kan medical asin mga paugma igwa po ng recruitment para magtrabaho mga tugang sa Sunwest nakapartner mga tugang Kanako Bicol. So may mga bakanteng posisyon mga tugang accounting staff 7 audit staff 4 procurement staff 2 payroll staff 2 safety officer 2 GPS monitoring staff 3 able-bodied seaman 0 second mate 3 second engineer 4 oiler 2, ordinary seaman 0, naval architect, technical engineer 0, radio telephone operator 4, mechanic 10, helper mechanic 2, refrigeration air condition technician mga tugang 3, asphalt paver operator 2, auto painter 2, auto electrician 6, common labor 18, skilled labor 2, quarry checker 3, truck drivers 25, service driver 3, screedman 5, at saka utility 2, at total of 119 vacant positions sabi mga tugang dyan po sa pigahanap. Okay? So mga kataraning na lugar mga tugang pwedeng magpasiring duman open man po ang recruitment na yan. Okay? Para po sa mga taga First District. Okay? So yan po tabi opportunity para sa trabaho pasyar na tanganing ariglado kita. Day magpara iristambay. Sabi baga, day magginugak, nganing day matigbak. Joshua James Binong Mandirigma, nasa linya. Bunso, please come in. Good morning, sabi Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag na sitwasyon sa palibot. Oy. Mas pig ko for up. Ang sabi ni Doc Calanis, day man yang luho dan. Tapos day man yang nabilog na lava cave. Bata kasudma, kuminaro ko sa bagang mga 544. Correct. Yapon, nakulon so binog kapasiring duman sa may samo, tanagrasay garo. Halaba na pati sudi nabot. Correct. Duman sa aso, may nagluwas na bungo. Iyo ba gaman ang trending yan? Pero na itsura. Garo bungo orang gan sa aso. Ano daw kaya gusto sabi yung
Nagburutuan sa mga superstition. Birit-bita na magikaldero sa mga nasaran eh. Nagkaroon sa balutan. Pag-una yun ha. Mhm. Taro kaya ka na eh. Talagang ready to evacuate ang gabos. Oo. Okay, di man nga ya, sabi ni Director Paul. Yung sa sabi taramot ni, sa Kuya Sir Marcas Subangit, natakot baga sa iba, sa mga comments baga, na murat nga din yan lumuwas ang laba. Di man. Kaya Okay, yung so, pigpapahimutika ni Sir Mar, na gabos na naglalawas pang mga volcanic materials, hali yan duman mismo sa summit crater. Pag di bulo sa baba, iyan ang kumbaga sa baba man, bulusok baga ang gustong sabihin, so nagpara, Rasay. Rasay. Na nasa 501 na 1,500 na rock falls. Diba? Mhm. So natural pag naghulog duman, pag may titamaan, mabalong maaso. Yeah. Bako sa na simpleng rasay, Sir Marco, di talagang matinding rasay. Matinding rasay. Ayan. Okay, sige. Kumusta? Okay, tabi, Sir Mar, sa mga dagdag tapang sitwasyon, mas pigtuturab pala ngunyan ang mga incumbent kapitan na re-electionist Ha? kumpara sa saindang mga challenger. Nangyari? Tano? Ini Sir Mar, obserbasyon kan sarong masasarigan tang source ni na detalye. Ta siyempre nga kung ka-incumbent, nagsarlidahan na sa mga local leaders ta. So iba nga baling-baling. Nagkatiristingan kang loyalty. Pag abot nga kang eleksyon, siyempre nga ta baling-baling, pwedeng magduwa-duwa man so mataw kay suporta. Iyan. Kaya, tigpurad lang yan ang ibang mga incumbent, kumpara duman sa mga challenger talaga ta, segundo man sa to yung masasarigan na source, di man yan makusog kibot, kung talagang dahil nasa sandigan talagang maray, siguradong matabang, kumpara sa mga re-electionist na kumbaga nagkatiristingan na pag-abot sa indang mga loyalty. Bata ngon yan, dakulo na naglilibot na naghahanap kan so pangkumpleto kan linyada. Kung nga nagsimumpleto na. Mas nga, dahil man dapat nga yata, dahil man nga partido yan. Siyempre, may grupo-grupo mang giraray. Correct. Ngon yan. Ikaw nga kompleto na talaga. Nagalat na sa nakan mismong Aldaw kan filing. Ay, gusto na nga rin mag-file. Ano lagi na papawar, ano? Pwede nga tabi mag-advance ng filing. Ay, sabi ko, bawal. Ay, pangarap niya ko kaya na inako yung kumilik na advance filing, mahal iputan sa imong dala na lalakawan. Pero pag nakapag-file ka na, inako na certificate of credit mo, dahil ka na pwede maglakaw-lakaw, not until na binuksan na ang kampanya. Correct. Lako, August 28 to September 2 ang filing. Pag September 3, dahil ka na pwede magkampanya. Kakonsider ka ng kandidato. Tama ka mapicturean ka rin, mati ka. Ma-disqualified ka. Pero ang kinagayunan mo ng Sir Mar, tamahiling mo ang mga gilid sitanan po, mga reskinita, mga malinigon. Matuda ka lang kayang tupad? Bako sa natupad, kundi siyempre, pa-impress. kung kinagistron sa kuya, dati nga di mo lamang mati, no? Pero ngunyan ngayon, nagsigid-sigid na sa gilid siyang tinampo. Nakangirito na, amay, nagsisigid na solo. So ayong dahil natigakod sa luwas. Sana may mag-agi, iulukan. Okay, mali. Sarap. Pagari, minsan, nagugulti man sa mga inom-inoman. Ika nga dyan, birthday nga yan kanayam Ayun na yung pagpansit yung madagaya, pangjinswa. Pati pa nagkaya. Pangan nga. Ay, dahil ka ngayon magana. Dahil pa pati pinagsalumahan. Pag nagsayuma ka, dahil kayo magana. Ang nangyayari sa buhay ito. Yan ang ano na dapat na mahali. Tangani na makuha sa talagang tunay na maservi. Yes, Tsaka tama dapat yan. yung nag-challenge. So mga dahil man talagang magiginubo. Dahil na magsawong-sawong. Although diretso yung kanilang magsarap, pero sayang bata mo yan, masurat. Isusurat mo ang kandidato, isusurat mo. Kaya dapat ang matibay ang mo, mag-isip ka palayaw na matindi. So madali tanda na di. Tapos din ka parehas. Correct. Halimbawa ngaya, masapog. Joshua Masapog Bino.
O ya, Joshua Uha, Bino. Uha. Ang nangyayari? Biglang uha. Totoo sa litra. Ang nangyayari, di, karakabaka na pala, no? Medyo may problema na ngayon sa iba. Oo, Ayan, medyo ang kurap na pala. Pero sunanindugan kung talagang sa insinda, duman talaga yan. Yan. Dahil problema yan. Nag-agi sa mga panahon, Sir Mar, talagang nagkatiristingan. Mhm. Sabi kan sa tuyang masasarigan na sa Yan, no. Alright, Sir Mar, yan ang mga sitwasyon sa Nawala. palibo at katakot kang Na- nag-aadang-adang na. Kanatisting pala na, ubas-uburabod. Oho. Masalod siya naman sa ibong, dahil man sa bigdudaan siya. Atala. Sinagop, ay dahil nga. Ang Kundi, nangyayari. pasalo dun ka man, pero bako gulpe. Yan, pero maray ka sa Alright. mga politikong masuporta, gibo ni nagsuna libre. Mhm. So gumana di, yung gabos sinatawan. Correct. Mas marami. Tarawan ng tigjeres mil, tarawan ng tigjeres mil pang garagastos lamang. So gumana dyan, di sa mo. Para magulpi man. Okay. Alright, mga sitwasyon sa palibot, nag-adang-adang na Barangay LSK elections. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much. Yan, okay. Condolence po kay Romy Romero, nakaiba ng Tapodigdi, kay RR, and then si Joel Villardo, nakikisumaro man po sa Joel Barameda, nakikisumaro man sabi sa pagmundo, sa pamilya ni Papa Romy Romero. Nagarim doon kita sa programa niya na iskaramusa si katunon man ang ngaran na Bracadyo sa family Romero. Condolence po tabi. Okay, o paano tabi mga kabayan, iskenda na muna si Papa Marlog di po sa programa ta ngani pong makahangos kita and then makapagpreparar naman sina Madam diyan po sa Department of Bell. Kendo Kamos, thank you and God bless. Isa lang